Aluuku takussaavoq 3D-spillit tikilluaritsi Bendy and the Dark Revival. Anorma ingerlavugut. Aa, sorry. Aallartinnariaavoq. Taava. Ali tamaanga uteqqippunga. Una pisaqarnissaa takulaarniarsiuk. Kasutsi taqqamani. So. Where did everyone go? Why don't they answer? Assut sooruna taama ikatsigit. Joey happened to notice last week just how long it takes for us employees to get home every night. When you add in the traffic and the waiting for the elevators, you practically only have a few hours before you have to wake up and come back. So, Joey had them build Artist's Rest for us. Now we never have to leave work again, Joey says. Well, I'll admit, it's become quite the hangout spot down here. Almost like its own little district. But there's definitely some unsavory stuff going on too. Smoking, gambling, loud parties, you name it. At all hours of the night sometimes. For a place that's all about getting some shut-eye, there sure is a lot of noise around here. I don't believe in you. I don't believe in you. Don't cry for me. I wanna die. No, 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 no. Ja. Ba, ba, da, ba, ba, ba. Sunagooruna, nutaarsiassaq aamma nutaaq. We don't live forever. When we're killed or finally pulled apart, our diseased souls return to the ink to be reborn. An unending cycle of torment. But sometimes, something even worse can happen. A soul can slip from the ink completely. It gets caught between worlds, unable to die or return. They wail in the night, drifting in shadow, the phantoms of the machine, the ghosts. Toqunnialerparma. Oquppaak. Saarertaami sikingasunga. Pa-pa-ra-pa-pa-pa, pa-pa-ra-pa-pa. Maani misiligaat. Nererusaannginnavillunga. Unerulikkaarpoq. Soqassiuisi. Pisiniarnianngikkaluarpoq. Taamatut tikaarusaannginnavissii. Tamakkerlissassi tungaanut taamaaliorujorsinnaavoq. Pa, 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 pa. Tapiku. Anarputissaq. Taanna immaqa utsila. Allanik una tusaasaqarunanngilaq. Taakku marluk kisimi. Taava spilli ingerlarsortinnerani pisussat takutikkumaarpaa. Naanerusoqaanga. Maybe hungry. Thank you. Aterilersulaaraanni. Torfissaqaqinoo. Ateriulikka. Roona sumailinna. Pikanneq qulaani soqarpoq. Aa, pinnga. Taava pikanneq qulaattungaani. My bad. Qulaattungaani sorlermiittummi taava. Aamma toqqorfissanera. Saapu. Iki. I put the crane keys in the lost ADN found office. Some dope keeps leaving them out. Muncie done. Uku amigaatigikkukku nuisaqattaartorsi. Siunissami amigaatigilerumaarput. Where did everyone go? Why don't they answer? Is dead. Allatut ajornaqaaq toqusariaqarputit. Ruingammaarneq. Unilersittoqarani. Sittoqarneq ajorput nutaamik imaattuinnarani. Una qulleqqaaq. Una aqqutissannginngunaak. Pisarinngilara. Aamma. You're not alone down here. Aamma aqqutissaqanngitsoq una aqqutinnarniarlugu. Ammarsoq. Teleportissuunga, okay. Tuersaatinnaappugut. Umaarpallaannginnerani. Taannaqami. Uteqqissagunarlunga. Nii. Amigartuulaarlunga. Oqateernissaanut. Bye bye. Kisianni oqarpaluttoq. Taava. Attention, children of the machine. Its whims. There have been lies that the ink demon has been spotted in Animation Alley. Pay no attention to these filthy rumors. I destroyed the demon myself. He died by my hands. So don't be afraid. Your friend Wilson will protect you. Bye bye. Aamma uterniarsimavunga. Kisianni susassaqanngilanga. Una malakkarteqqaanngikkaanni. Hungry? Okay. Hey! Suminngaanniit puktukkassi. En, to, sisamaasoq eqqaamavakka. To. Tassuaq. Isilik. Taamatut. Exit. Kill the stranger! Mau. Leave us alone! Exit nuannaarnarpoq. So, exit. I haven't had much sleep the past few nights. I've been feeling something pulling at my mind. My thoughts fall to the Joey Drew exhibit we opened last week. Outside one or two of the artists. I don't think I've ever seen a single soul go inside. Ah, it's a shame how so many of us refuse to learn from the past. The past can give us our greatest lessons. But still, ever since we moved in Joey's old things, there's been a strange feeling around Archgate, like the ghosts of long ago are wandering about, calling out to me. Call out to me. Sitatigisinnaanngilaq. Naluara suut pineq. Ja, kisimi tullissaanimut ingerlariaqqippunga, batteriit iluatsereernikuunngilaat, ernumananngilaq. Apeqqusersuarmut toqqorumaarnerpunga. Illuni nuanniikkusoq. Naavilaariarsi. Tornarsuup. Timeraq qisuariartarpoq. This is Wilson. Anyone caught in restricted areas will be taken immediately to the pit. So be a good egg. Follow the rules. Follow the rules. We're in and out like rats, scurrying over the place, people shoving and pushing. The way this elevator system is set up, you'd think we had only 10 employees working here. At any time of the day, this hall is full of people waiting to go up. Right around quitting time, you're going to have to grab a magazine and wait your turn. It just goes to show that Joey Drew Studios really did grow too much too fast. But I hear there's more than one way to escape this rat's maze. I'm going to do some asking around. Hudson Doyle. Matuersaat. Aamma taamaattoq sooruna. Saanil taamaattumik. Toqqorfissanik ilassaaq. Ja. 5 kroner. Aallartik. Taorunali. Brought to you by Janet. Allaat matuersaatulaaq. Toqqorfissaanngilaq, qujanaq takoqqaarsimagiga. Taava illuatigut ammagassaavoq taanna. Imaattumik moortillugu iluarneruvoq ila. Aajuna toqqorfissaaq. Ajortoqassagaluarpat aajuna toqqorfissaaq. Toqqortartoq una. Okay. Okay, qummut. Nererujuunnguaq naammattoorlugu. Unauthorized surface elevator in use. Manual lift ejection activated. Atusaaviunngitsoq. Passagut. Easy peasy, squeezy peasy. There's now, okay? Majunnakkusoqaassaaq, oqaqqaalaarniartoq tassa. Kallerunneri kissuarukku. Taava taanna nerinnartarpoq. Taava ajortoqartinnagu ingerlassi. Isumaqarpunga secret. Sunaaffa soqutaanngitsoorsuit. What's up, dude? Okay, qulaara. Alice? Are you there? Alice? Audrey, where are you? I don't know. It's dark. And I don't know what to do. Wait there. I'm coming to find you. Just don't move. Don't move. And Ben, Ben, I got to kill you. Sorry. I'm a man. Andy! Battery, battery, battery. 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 Where are you? I got to kill you. Big shot. Okay. Ba, ba, da, ba, ba. Bendy! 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 Err. I believe there's something special in all of us. Especially you, Audrey. Who are you? Don't you know me? Take a good look. Aren't you Joey Drew? In the flesh. Well, so to speak. Come on up. Let's take a little walk. There's something I want to show you. Uh-oh. Naaniartalerpoq qujanarsinnaasarput isiginnaarluarsimassaasi tamassi bye, tassami takuss. Bye bye.